Ырӑ ир пултӑр, хаклӑ куракансем! Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче ир пулсан кӑларӑм сирӗнпе пӗрле паян эпир, Дмитрий Вериялов тата Лариса Васильева сывлӑх сунатпӑр. Ырӑ ир пултӑр пурне те, туссем! Акӑ ака уйӑхӗн 25-мӗшӗ те ҫитрӗ. Паян тунтикун ҫӗнӗ ӗҫ эрни пуҫланчӗ. Сирӗншӗн ҫак Ҫӗнӗ ӗҫ эрни ҫав тери тухӑҫлӑ та ӑнӑҫлӑ ирттӗр. Паянхи кун та ҫав тери ӑшӑ кӑмӑл-туйӑмпа кӑна тултӑр. Ҫапла пултӑр юлташсем, анчах тепӗр пӗлсе тӑратпӑр, эсир пулсан кӑларӑмпа пӗрле ҫӗнӗ куна пуҫлатӑр пулсан, чӑнах та веҫ лайӑх тата кӑмӑллӑ пулмалла паянхи кун. Эпӗмӗшӗн тесен эпир сире вӑранса тӑма пулӑшатпӑр, ирхинерех кӑмӑла ҫӗклеме пулӑшатпӑр. Сирӗн валли ир пулсан кӑларӑмра яланхи пекех кӑмӑла ҫӗклекен юрӑсем лартса парӑпӑр тата усӑллӑ тӗрлӗ рубрикӑсем кӑтартса парӑпӑр сире. Кӑмӑла ҫӗклекен юрӑсем тесен вӑхӑт ҫитрӗ пулӗ, иререх сире илемлӗ юрӑпа савӑнтарар. Алран кайми аки-сухи, асран кайми Аки-сухи, асран кайми, ати-анне. Ай-яй-яй-яй, ай-яй-яй-яй. Аки-сухинчен уйрӑлас ҫук. Аки-сухинчен уйрӑлас ҫук. Ати-аннене аймана ҫук. Ай-яй-яй-яй, ай-яй-яй-яй. Асран кайми пелеш танташ, асран кайми пелеш танташ, пуринчен пахи ял-йыш пускил. Ай-яй-яй-яй, ай-яй-яй-яй. Ай, ӗҫери, ай, ҫиери. Тӑван чӗлхене упрасси, ӑна юратасси халӑх йӑли-йӗркинчен, юрӑ-кӗвӗрен пуҫланать ӗнтӗ. Хаклӑ телекуравҫӑсем, эсир пӗлетӗр, эпир сирӗнпе яланах уҫӑ эфирта калаҫма хатӗр. Паян вара мӗн пирки сӑмахлӑпӑр-ха, Дима? Паян юлташсем эсир пурте пӗлетӗр пулӗ, ака уйӑхӗн 25-мӗшӗ чӑваш чӗлхи кунӗ. Юлташсем сире пурне те чунтан-чӗререн саламлатпӑр. Ҫак уяв ячӗпе тӑван чӗлхе пирки, паллах, сӑмахлатпӑр паян сирӗнпе. Эсир чӑваш чӗлхине лайӑх пӗлетӗр-и? Ҫакӑн пирки мӗн шутлатӑр эсир? Аванах пӗлетӗр-и? Сирӗн шутпа чӑваш чӗлхи ытти чӗлхесенчен мӗнпе уйрӑлса тӑрать-ши? Мӗншӗн чӑваш чӗлхи чи хитре чӗлхе-ши вӑл? Ҫакӑн пирки ҫырса хӑварма пултаратӑр. Сирӗн комментарисене кӗтетпӗр. Пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнра юлташсем кӗрӗр, ҫырӑр тархасшӑн. Чӗлхе вӑл чӑнах та ӗнтӗ пирӗн халӑхӑмӑрӑн чӑн-чӑн пуянлӑхӗ. Нумаях пулмасть чӗлхене упрасси халӑх пуянлӑхӗн никӗсӗ ятлӑ конференци тӗрлӗ регионсенчи чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентекенсене пуҫтарнӑ. Малашне вӗсен хӑйсен ассоциацийӗ ӗҫлесе кайӗ. Сарӑлчана уҫатпӑр, вӗренӗве пуҫлатпӑр. Илемпи пуканипе паллашрӗҫ Раҫҫейри тӗрлӗ регионтан килнӗ хӑнасем. Эпӗ Тутар Республикинчен, Теччӗ районӗнчен, Пухтел ялӗнчен. Мӗн ятлӑ пулатӑр? Алена Николаевна Никашина. Тете кӑмӑллӑ. Кӑмӑллӑ. Эпӗ Пушкӑрт Республикинчен, Пелепей хулинчен Вера ятлӑ. Конференцие пухӑннисене, паллах, хӑйсен тӑрӑхӗнче чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентес ыйту пӑшӑрхантарать. Шухӑш тытнӑччӗ регионсен хушшинчи чӑваш учителӗсен ассоциацине йӗркелесси пирки. Паллах, паян ҫак керменте пурте сасӑларӗҫ, хирӗҫ никам та пулмарӗ. Ҫак ассоциацин положенине кӑтартрӑмӑр. Координационный совет тетпӗр ӗнтӗ. 21 ҫынтан суйларӑмӑр эпир унта. Резолюци докуменчӗ те хатӗр. Унта тӗрлӗ сӗнӗве кӗртнӗ. Чӑваш Республикин Министрсен Кабинетне, пӗрремӗшӗ, шкул ҫулне ҫитменнисен учрежденисенче, ача сачӗсенче чӑваш чӗлхине вӗренӳ предмечӗ вырӑнне хурса вӗрентессине йӗркелеме ыйтас. Иккӗмӗшӗ, Чӑваш Республикин патшалӑх тата муниципалитет вӗренӳ организацийӗсенче пуҫламӑш классенче чӑваш чӗлхи, пиллӗкмӗш, тӑххӑрмӗш классенче чӑваш чӗлхипе литератури вӗрентмелли сехетсен хисепне эрнере виҫӗ сехетрен кая мар уйӑрма ыйтас. Ҫавӑн пекех вӗсем пӗрре тӑххӑрмӗш классенче тӑван ен культурипе истори предмечӗпе эрнере пӗр сехет вӗрентме сӗнеҫҫӗ. Чӑваш Республикин профессиллӗ пӗлӳ паракан учрежденисенче те чӑваш чӗлхине вӗрентме ыйтасшӑн. Патшалӑх учрежденийӗсен ячӗсене чӑвашла-вырӑсла ҫыртарасшӑн. Чӑваш наци культура пӗрлешӗвӗсен ҫумӗнче тӑван чӗлхене вӗренме пулӑшакан вырсарни шкулӗсем уҫасси пирки те калаҫрӗҫ. Унсӑр пуҫне ытти ҫӗнӗлӗхе те сӳтсе яврӗҫ конференцие хутшӑнакансем. Чӑваш чӗлхи урокӗсем пирӗн малтан урок пекчӗ, халь кружоксем. Эпӗ малтан пӗр икӗ ҫул пек пӗр кружок ертсе пытӑм, халь вара кӑҫалхи ҫулта икӗ кружок, пӗр кружок ҫитменнипе икӗ кружок илтӗм. Калаҫма-калаҫма пуртех пӗлмеҫҫӗ, но вӗренетпӗр. Килте нумайӑшӗ вырӑсла калаҫаҫҫӗ пирпе, ашшӗ-амӑшӗсемпе. Хальхи вӑхӑтра эпир Чӗмпӗр хулинче чӑваш чӗлхипе литератури урокӗсене вӗрентме пуҫларӑмӑр. Пирӗн 47-мӗш шкула Иван Яковлевич ячӗллӗ шкул турӑмӑр. Халӗ виҫҫӗмӗш ҫул ӗнтӗ 57-мӗш шкулта чӑваш чӗлхипе литературине урок енӗпе ертсе пыратпӑр. Унта центр уҫрӑмӑр чӑваш чӗлхипе литературине аталантарас енӗпелен. Юлташсем, сире пурне те тепӗр хут чӑваш чӗлхи кунӗ ячӗпе саламлатпӑр, аса илтеретпӗр. Паян сирӗнпе пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнра ҫакӑн пирки калаҫас килет сирӗн комментарисене кӗтетпӗр. Акӑ ҫырса та хӑварнӑ ӗнтӗ Владислав Кириллов ҫырать. Ырӑ кун пултӑр тет пурне те ырӑ кун Лариса та Дима чӑваш чӗлхи кунӗпе саламлатӑп эпӗ те тет вӑл ялан уҫҫӑн янратӑр тесе ҫырса хӑварнӑ Владислав тата кунта сӑвӑ ҫырса хӑварнӑ Владислав ӑна та вуласа парас пулӗ юлташсем. Чӗлхеҫӗм ман тусӑм, хӑш чух ман тӑшманӑм, чӗлхе ҫӑлаканӑм, чӗлхе сутаканӑм. Пиллӗхлӗ пул чӗлхе, ылхануллӑ ан пул, хавхалантар чӗлхе, аркатакан ан пул. Чӑн нухрат чӗлхемре тӑван халӑх чунне, ӗҫ-хӗлне, кун-ҫулне сисетӗп чӗлхемре, пур чӑваш чун-чӗнне илтетӗп чӗлхемре. Эпӗ чӑвашла калаҫатӑп, вулатӑп, ҫыратӑп, шутлатӑп, шухӑшлатӑп, пуплетӗп, тӑватӑп, вӗренетӗп, вӗрентетӗп, юрлатӑп, ташлатӑп, вылятӑп, хутшӑнатӑп, туслашатӑп, юрататӑп, ӗҫлетӗп, тӑхӑнатӑп, куратӑп, пурӑнатӑп тесе ҫырса хӑварнӑ Владислав. Владислав, тавах сире ҫакӑн пек вӑрӑм комментари ҫырса хӑварнӑшӑн. Эсир ҫырса хӑварнӑ пек килӗшетпӗр эпир. Сирӗн сӑвӑсем те яланах ҫавӑнтарах тарӑн шухӑшлӑ. Савӑнтаратӑр пире, туссем, эсир те тархасшӑн хӑвӑр шухӑшӑрсене пире пӗлтерсемӗр. Кӗтетпӗр сирӗн комментарисене пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнра чӑваш чӗлхи кунӗ ячӗпе сире пурне те тепӗр хут саламлатпӑр, ҫырса хӑварӑр. Эсир мӗнле шутлатӑр эсир, юлташсем? Чӑваш чӗлхине аванах пӗлетӗр-и? Ҫакӑн пирки ҫырса хӑварӑр пире. Акӑ ҫакӑн пирки калаҫрӑмӑр пулсан каласа хӑварас пулӗ. Эп хам пирки чӑваш чӗлхине питӗ аванах пӗлсе каймастӑп тесе шутлатӑп, мӗншӗн тесен чӑваш чӗлхинче питӗ нумай хитре сӑмахсем, хӑшӗ-пӗрисене эпӗ пӗлместӗп те каласа хӑвармалла ҫакӑнта, мӗншӗн тесен нумай кӗнеке вуламалла чӑваш чӗлхине лайӑх пӗлес пулас тесен. Ҫакӑн валли вӑхӑт нумаях ҫитмест, анчах та Тата мӗн кӑсӑклине каласа хӑвармалла, чӑваш чӗлхинче диалектсем пур пирки ҫакӑнта хӑш-пӗр чухне кӳршӗ ялта пурӑнакансем те пӗр-пӗрне ӑнланмасса пултараҫҫӗ. Ҫакӑ та вӑл питӗ кӑсӑклӑ япала. Эпӗ пӗрремӗш хут ҫакӑн пирки илтсен питӗ тӗлӗннӗччӗ. Мӗншӗн-ха ҫак манӑн ентешсем урӑх ҫак япаласене урӑхла калаҫҫӗ-ши тесе кайран вара Кӑна пӗлтӗм эпӗ ҫакӑн пирки. Ҫакӑ ӗнтӗ мӗн пирки калать пире туссем? Пирӗн чӗлхе ҫав тери пуян, ҫав тери кӑсӑклӑ тенине пӗлтерет ӗнтӗ. Ӑна вӗренмелӗх пирӗн, паллах, ҫанӑ тавӑрса ӗҫлемелле. Ҫапла. А ҫакӑн пек пултӑр тесен та сывлӑхлӑ пулмалла. Ҫапла тутарсем сире пурне сывлӑх сунас килет тата. Тӗрӗсех калатӑн, Дима, пурне те пӗр сывлӑх сунатпӑр. Сывӑ мӗнле калаҫҫӗ-ха, сывӑ ӳтре шухӑш-кӑмӑлсем те сывӑ тесе калаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та туссем ӳт-пӗве ҫирӗплетес тесен, сывӑ шухӑшсемпе ҫӳрес тесен мӗн тумалла-ха пирӗн сире медицина хыпарӗсемпе паллаштарасшӑн. Раҫҫейре шӑмӑ мимин донорӗсен федераллӑ регистрне туса хурӗҫ. Кун ҫинчен пӗлтерсе Раҫҫей премьер-министрӗ Михаил Мишустин йышӑну тунӑ. Регистра кашни донор тата пациент ҫинчен информаци вырнаҫтарӗҫ. Ҫакӑ чирлӗ ҫын валли донора кирек хӑш тӑрӑхран та тупма май парать. Аса илтеретӗп, шӑмӑ мимийӗ юн тӑвакан орган шутланать. Унтах юнӑн пур тӗрлӗ клетки, Эритроцитсемпе лейкоцитсем тата тромбоцитсем йӗркеленеҫҫӗ. Онкогематологи чирӗсемпе аптӑракансене сывӑ ҫыннӑн шӑмӑ мимин хӑш-пӗр клеткисене куҫарса лартсан чиртен сывалма май пур. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнни Альцгеймер чирӗнчен сыхлама пулӑшать. Ҫак чир пуҫ мими хӑйӗн ӗҫне тӗрӗс мар пурнӑҫлама пуҫланине пӗлтерет. Специалистсен шучӗпе, 2050-мӗш ҫул тӗлне Альцгеймер чирӗпе аптӑракансен шучӗ виҫӗ хут ӳссе 152 миллион ҫынпа танлашӗ. Ҫак кӑтартӑва спортпа туслӑ пулни, тӗрӗс апатланни, тавракурӑма аталантарни чакарма пулӑшӗ. Ҫакна 65 ҫултан иртнӗ 2000 ҫурӑна яхӑн ҫын ҫинче тӗпчев ирттернӗ хыҫҫӑн палӑртнӑ. Кӑшӑллӑ вирус куҫ чирне ярас хӑрушлӑх пур. Ҫакна ҫын тӳрех асӑрхамасан та пултарать. Чир паллисем кӑшӑллӑ вируспа чирлесе ирттернӗ хыҫҫӑн виҫӗ эрнерен те палӑрма пуҫлаҫҫӗ. Ытларах чухне куҫ пӳрленет. Ҫавӑнпа та ҫак пулӑма асӑрхасан тата куҫ ҫивӗчлӗхӗ чаксан куҫ тухтӑрӗ патне ҫитме васкамалла. Чылай вӑхӑт хушши ӳслӗк пулнин сӑлтавӗ чӗре ҫинче шыҫӑ пулма пултарать. Владивостокра Дауна синдромӗпе ҫуралнӑ ача пилӗк ҫулта чухне ҫур ҫула яхӑн ӳслӗкпе аптӑранӑ. Ҫак амак вӑрах тӑсӑлнӑран ачана рентген тунӑ. Унӑн чӗри ҫинче шыҫӑ пулнӑран вӑл ӳссе кайнине асӑрханӑ. Ҫакӑ юн куҫассине чӑрмантарса тӑнӑ. Тата унта ҫур литра яхӑн шӗвек пуҫтарӑннӑ. Ҫакӑ ача ӳпкине чӑрмав кӳнӗ. Ҫавӑнпа та вӑл час-часах ӳсӗрнӗ. Тухтӑрсем шыҫҫа касса илнӗ. Апла пулсан туссем сывлӑха ҫирӗплетме тӑрӑшар, ӑна яланах. Ӑна пӑхса тӑрар. Ҫапла пултӑр, юлташсем, сывлӑхлӑ пулӑр тесе каласа хӑвармалла. Сывлӑхлӑ пулас тесен ирхине ирех тепӗр хут аса илтеретпӗр сире, яланах аса илтеретпӗр сире ҫакӑн пирки. Ирхине ирех вӑранса тӑнӑ хыҫҫӑн зарядка тумалла, хитре юрӑсем итлемелле. Апла пулсан ир пулсан кӑларӑм ҫакӑнта сире пӗтӗм енчен пулӑшать тесе каласа хӑвармалла тата шухӑшсем тӗрӗс пулмалла тесе каласа хӑвармалла сире, юлташсем. Ирхине ирех вӑранса тӑнӑ хыҫҫӑн Паянхи кун лайӑх иртсе кайтӑр, лайӑх иртсе кайтӑр тесе шутламалла, начар шухӑшсене пуҫран кӑларса пӑрахмалла. Тата пурнӑҫа юратмалла ӗнтӗ. Ку ӗнтӗ чи кирли. Черетлӗ ҫыру килсе ҫитрӗ пирӗн пата. Мария Васильева ҫырать. Чӑваш чӗлхи манӑн чӗрере, мӗншӗн тесен вӑл манӑн тӑван чӗлхе. Чӑваш чӗлхи хӑй илемӗпе тыткӑнлать, асамлӑхӗпе савӑнтарать. Мухтанатӑп хамӑн тӑван чӗлхепе. Пурне те уя ячӗпе кӑмӑлтан саламлатӑп тенӗ. Эпир те сире хаклӑ телекуравҫӑсем чун-чӗререн саламлатпӑр. Саламлатпӑр Агда тепӗр комментари ҫырса хӑварнӑ. Артем Лаврентьев директа ҫырать. Яланхи пекех пире ялан куракан Артем Лаврентьев, Артем ҫырать. Эпӗ чӑваш чӗлхине аванах пӗлетӗп. Эпӗ чӑваш пулнипе мухтанатӑп тесе ҫырса хӑварнӑ. Чӑваш чӗлхи Ытти чӗлхесенчен мӗнпе лайӑхрах-ши? Мӗншӗн тесен чӑваш чӗлхинче питӗ нумай хитре сӑмах тата кӑсӑклӑ сӑмахсем пур. Акӑ калӑпӑр, тӗнчери пӗр чӗлхере те кукаҫи, кукамай, асатте, асанне сӑмахсем ҫук. Калӑпӑр, вырӑс чӗлхинче бабушка тата дедушка. Чӑваш чӗлхи пуянрах тесе шутлатӑп, тесе ҫырса хӑварнӑ Артем. Килӗшетпӗр сирӗнпе, чӑнах та ҫакӑ вӑл кӑсӑклӑ. Эпӗ те пӗр чӗлхере те ҫакӑн пеккине курман, тӗл пулман. Халӗ туссем сире эпир Ҫӑлтӑрсен сӗнӳ канашӗпе паллаштарасшӑн. Мӗн хатӗрлесе хунӑ-ха вӗсем паянхи куна? Сурӑхсем ӑнӑҫлӑ эрне ҫӑмӑллӑнах кӑткӑс та кирлӗ ӗҫсене пурнӑҫлама пултаратӑр, вӗҫленейменнине пӗтеретӗр. Сирӗн шухӑшӑрсене ыттисем те хапӑл туса йышӑнӗҫ, конкурентсенчен иртме пулӗ. Юратура туйӑмсем чечекре, пӗчченнисем ҫывӑх чунлӑ ҫынна тӗл пулаҫҫӗ. Вӑкӑрсем, мал ӗмӗтлӗ плана пурнӑҫлама май пулӗ, анчах ӗҫре асӑрханӑр, тахҫанхи хирӗҫтӑру ҫӗнӗрен вӑй илме пултарать. Сире витӗмлӗ те авторитетлӑ ҫынсем тӗрев парӗҫ, юратура ҫӗнни илӗртӗ. Савнипе е мӑшӑрпа пӗрле канма кайма май тупӑнӗ. Йӗкӗрешсем, ку эрнере пуянлӑхшӑн ҫунатӑр, экзотикӑлла деликатессене туянатӑр, хӑвӑрӑн сӑн-сӑпата хитрелететӗр. Ӗҫри плансем те амбициллӗ пулӗҫ, ӗҫ укҫине ӳстерме ыйтма пултаратӑр. Юратура та ҫӗннине кӗтетӗр, чун савнине ту качакисемпе скорпионсем хушшинче шырӑр. Раксем, килпе, ҫемьепе ҫыхӑннӑ ӗҫсем ӑнаҫҫӗ. Ӗҫри ыйтӑва татса парса тахҫан ӗмӗтленнӗ хаклӑ япалана туянма пултаратӑр. Пур ҫӗрте те шӑпа яракан паллӑна асӑрхатӑр. Кӳрентерекене каҫарӑр, элеке ан шанӑр, юратура чун савни ыйтнине тивӗҫтерме тӑрӑшӑр. Авланса качча кайманнисене ӑҫта та кампа тӗл пулмаллине татса пама тивӗ, кӗвӗҫме сӑлтав ан парӑр. Арӑслансем ҫӑлтӑрсем эрне ӑнӑҫлӑ пуласса тата пулӑшса пырасса шантараҫҫӗ. Профессипе ҫыхӑннӑ ӗҫсем хӑвӑрт пурнӑҫланӗҫ, интереслӗ сӗнӳ тӑвакан пулӗ. Пысӑк конференцире е ӗҫлӗ тӗлпулура курӑмлӑ ҫитӗнӳ тӑватӑр, юратура савнирен е мӑшӑртан нумай ыйтма тытӑнатӑр. Пӗчченесем савни тупас шанӑҫ пысӑк. Хӗрсем, тахҫанхи вӑрттӑн ӗмӗте пурнӑҫлама май пулӗ. Ҫын сӑмахӗ пӗрре те чӑрмантармӗ. Юратура ӑнать, элеке ан шанӑр. Ӑна сире сӑтӑр тӑвас текенсем юри вӑрҫӑнтарас тӗллевпе кӑлараҫҫӗ. Сире кану кирлӗ. Массаж е йогӑна ҫӳремесен килте спа-процедурӑсем тӑвӑр, сӑмахран, мунчана кайса. Тарасасем, эрнене ҫирӗп йышӑнуран пуҫласа пурне те тӗлӗнтеретӗр. Улшӑнусем вӑхӑчӗ. Кирлӗ мар телефон номерӗсене кӑларса ывӑтӑр. Венерӑпа Марс ҫӗнӗ ҫитӗнӳ тума пулӑшӗҫ. Ҫав шутра юратура та. Мӑшӑрлисем романтикӑлла ҫулҫӳреве кайма шутлӗҫ. Пӗчченнисене те интереслӗ тӗлпулу кӗтет. Скорпионсем, ку эрне хӗвӗшӳпе иртсе кайӗ, ҫавӑнпа ҫемьерисене килте ӗҫпе кӑна пулма ан шантарӑр. Мӗнпур проблемӑна манса ҫӗнӗ ҫынсемпе паллашас, пурнӑҫа улӑштарас килӗ. Канмалли кунсенче интереслӗ ҫула тухма пултаратӑр. Юлташсене пулӑшма тивӗ уйрӑмах юрату енӗпе канаш парса. Хӑвӑрӑн савни ҫинчен те ан манӑр, вӑл кӗвӗҫме пултарӗ. Ухӑҫӑсем, эсир пӗтӗмлетӳсем тума шутлатӑр. Маларах тунӑ йӑнӑшсем ҫинче вӗренетӗр. Ҫитӗнӳсене аса илетӗр. Малашне план туса ҫывӑх вӑхӑта тӗллевсем лартатӑр. Унтан канма шутласа мӗнре те пулин киленӳ шырама пуҫлатӑр. Юратура ӑнса пырӗ, мӑшӑра кӗвӗҫни ҫеҫ пӑлхантарӗ. Конкуренцие чӑтма пултарайманнине уҫҫӑн пӗлтеретӗр. Ту качакисем, сюрпризсем нумай пулӗҫ, хӑюллӑн малалла ӗҫлер. Ку хӑвӑршӑн хаклӑ ҫынсен тимлӗхне кӗме пулӑшӗ. Конкурентсен сире ӑнланмалли ҫеҫ юлӗ. Ӗҫре амбицилле плансене пурнӑҫлама пулӗ. Ӗҫ укҫине ӳстересси пирки пуҫлӑхпа калаҫӑр. Вӑтанмасан юратура та ӑнса пырӗ. Юлашки вӑхӑтра хӑвӑрпа пӗрмай тавлашнӑ ҫынпа килӗштерме пуҫлатӑр. Шыв тӑкансем, сирӗн тавра интереслӗ япаласем пулса иртӗҫ. Хӑш-пӗри вӑрттӑнлӑхне уҫса парӗ, тепри юрату ӗҫӗнче канаш ыйтӗ. Тӗрлӗ хутшӑнусенче вӑрттӑн пулӑшма тивӗ. Анчах хӑвӑр ӗҫсем ҫинчен манса ан кайӑр. Пӗчченнисен халиччен ҫывӑхне те пыма, вӑтаннӑ ҫынпа паллашма май пулӗ. Тӗлпулу пысӑк юратӑва куҫма пултарать. Пулӑсем, пӑшӑрханусем пулмӗҫ хӑвӑра лӑпкӑ туятӑр, ырӑна шанса пӑхатӑр. Пӗчченнисене савни тупма йывӑр пулмӗ, ӑна такасен юхӑҫӗсен хушшинче шырӑр. Ӗҫре те пысӑк ҫитӗнӳ тӑватӑр. Хӑй йӑнӑшне ӑнланса илнӗ тусӑра каҫарма пӗлӗр. Спортпа туслашни те аван пулӗ. Ну, мӗнех, ҫӑлтӑрсен сӗнӗвӗ паянхи куна усӑллӑ пултӑр, ҫирӗп утӑмпа тӗллевсем патне ҫитме пулӑшчӑр. Ҫапла пултӑр, юлташсем. Пӗчӗк тӑхтав хыҫҫӑн эпир каялла сирӗн пата таврӑнатпӑр. Каялла сире хитре юрӑсем лартма пуҫлӑпӑр. Пирӗнпе юр ниҫтан ан кайӑр тата кӑштӑрсан сире пирӗн паянхи хӑнапа паллаштаратпӑр. Атлантикӑн вӗҫе-хӗрри те ҫук. Хумесемпе чӳхет сар ҫырана. Тӑвансене савса тӗл пулнӑ чух Чӑваш кӗвви чунра ай шӑранать. Пире пӗрлештерет чӗлхемӗр, Чӑваш юрри янӑрать чунра. Анне чӗлхи чӗре чӗлхемӗр, Хакли ҫук пирӗншӗн унран. Инҫе Раҫҫейӗмӗр хӗвел ҫути, Атте-аннемӗр пирӗн чӗрере. Тӑван ҫӗршывӑн тунсӑхлӑ тути, Хавал парса тӑрать куллен пире. Пире пӗрлештерет чӗлхемӗр, Чӑваш юрри янӑрать чунра. Анне чӗлхи чӗре хӗлхемӗ, Хакли ҫук пирӗншӗн унран. Ҫунатлӑ шанчӑк кӑмӑла уҫать. Эпир чунпа тӑвансемпе пӗрле Халь пирӗн юрӑ айӗнче куҫать. Чӑваш тӗнчин ҫӗршывӗнче кӗрлет. Пире пӗрлештерет чӗлхемӗр, Чӑваш юрри янӑрать чунра. Анне чӗлхи чӗре хӗлхемӗ, Хакли ҫук пирӗншӗн унран. Пире пӗрлештерет чӗлхемӗр, Чӑваш юрри янӑрать чунра. Юлташсем, сире пурне те тепӗр хут ырӑ ир пултӑр тесе сунатпӑр. Сирӗнпе пӗрле ҫавӑн пекех ир пулсан кӑларӑм эпир Дмитрий Верьялов тата Лариса Васильева. Туссем йӑлана пӑсмасӑр эпир сире тӗпелти хӑнапа паллаштарма васкатпӑр. Пирӗн патра хӑнара Муркаш районӗнчи Мӑн Сӗнтӗрти Берендеев ячӗллӗ вӑтам шкулта чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентекен Надежда Владимировна Варюхина. Сывлӑх сунатпӑр сире. Ырӑ кун пултӑр сире те, хаклӑ телекуравҫӑсем сире те. Паян чӑваш чӗлхи кунӗ, ҫавӑнпа та ҫак уявпа пурне те манӑн чунтан-чӗререн саламлас килет. Пурнӑҫра шанчӑклӑ та ҫирӗп утӑм тума сунатӑп. Ҫемьере ӑнӑҫу тата килӗшӳ пултӑр. Кӑвак тӳпере яланах сарӑ хӗвел пӑхтӑр тата чӑвашла калаҫчӑр пирӗн ачасем, пирӗн мӑнуксем, чӑвашла калаҫӑр чӑвашсем. Ҫапла пултӑр. Тавах сире, сире те эпир ҫак уяв ячӗпе саламлатпӑр сире тата сирӗн ентешсене, ӗҫтешсене пурне те уяв ячӗпе. Тавтапуҫ. Ҫакӑнта тата палӑртса хӑвармалла, нумаях пулмасть Надежда Владимировна Раҫҫей шайӗнчи конкурсра тӑван чӗлхене вӗрентекенсен ӑмӑртӑвӗнче иккӗмӗш вырӑн йышӑнса ҫӗнтерӳпе таврӑннӑ. Ҫакӑнпа та эпир сире чун-чӗререн саламлатпӑр. Тавтапуҫ. Ку ӑмӑрту ӗнтӗ республика шайӗнче ака уйӑхӗнче пулса иртет. Ку ӑмӑртура республикӑра эпӗ икӗ хутчен хутшӑнса пӑхрӑм. Пӗрремӗшӗ 2018 ҫулта, иккӗмӗш хут вара 2021 пӗлтӗрхи ҫул хутшӑннӑ хыҫҫӑн мана пӗрремӗш вырӑн пачӗҫ те раштав уйӑхӗнче манӑн Мускава кайса Вӗрентӳ институчӗн федераллӑ институтӗнче пирӗн Чӑваш Республикин чысне хӳтӗлемелле пулчӗ. Ку ӑмӑрту маншӑн питӗ хумхануллӑ пулчӗ, мӗншӗн тесен хатӗрленме ҫӑмӑлах мар. Малтанах куҫӑмсӑр тапхӑра тухмалла, ун хыҫҫӑн куҫӑмлӑ тапхӑра Мускава чӗнсе илеҫҫӗ. Унта Раҫҫей шайӗнче ӑмӑртура тӳресен не тӗлӗнтермеллипех тӗлӗнтермелле пулӗ. Мӗнпе хутшӑнтӑр-ха? Ку ӑмӑрту вӑл 15 ҫул хушши пырать. Ҫавӑнпа та 17 тӳрене тӗлӗнтерме ҫӑмӑлах мар. Вӗсем тӗрлӗ халӑхсене Раҫҫейӗн тӗрлӗ кӗтесӗсенче пурӑнакан тӑван чӗлхепе литературине вӗрентекен вӗрентекенсене пурне те тимлӗн итлеҫҫӗ, тӗрӗслеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пирӗн те вӗсене тӗлӗнтермелле. Чи малтанах урок пирки каласа патӑмӑр. Хамӑр уроксенче тӗрлӗ мелсемпе, ӑслайсемпе усӑ курнине каласа тӗлӗнтертӗмӗр. Унтан чӑваш наци тумӗ пирки каласа памалла пулнӑ. Виҫҫӗмӗш ӑмӑрту вӑл конференцинче хутшӑнасси тата курав ирттернӗ. Хатӗрленмеллипех хатӗрленмелле ӗнтӗ ҫак ӑмӑрту. Чӑнах та, ӑмӑрту икӗ кун хушши раштав уйӑхӗн 21-мӗш 22-мӗшӗсенче иртрӗ. Тата пирӗн тӳресем хушшинче Чӑваш Республикин вӗрентӳ институтӗнче ӗҫлекен ректор Юрий Николаевич Исаев пулни мана чунтан савӑнтарчӗ те хумхантарчӗ. Тӗрлӗ ӑмӑртусем иртсе кайнӑ хыҫҫӑн вӑл мана маттур, тӗлӗнмелле лайӑх каларӑн тесе хавхалантарни питӗ паха пулчӗ. Куратпӑр-ха эпир сӗтел ҫинче сумлӑ наградӑсем кунта стела, кубок тата диплом. Ҫапла. Ӑмӑртура хутшӑннӑшӑн ӗнтӗ иккӗмӗш вырӑн ҫӗнсе илме май килчӗ. Тата эсир ҫитӗнекен ӑрӑва чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентетӗр. Ҫапла. Ҫак вӗрентекен пулас ӗмӗт сирӗн ачаранах ҫуралнӑ-и е ӑнсӑртран пулса тухнӑ? Эпӗ хам Етӗрне районӗнчи Улӑх-Шӑмат ялӗнче нумай ачаллӑ ҫемьере ҫуралса ӳснӗ. Асли пулнӑ май вӗрентес, вӗрентекен пулас шухӑш вӑл мӗн ачаранах ҫуралнӑ пулӗ. Чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентекенсем мӗн ачаранах мана сӑвӑ-калав ҫырма вӗрентетчӗҫ. Тен, ҫавӑнпа эпӗ чӑваш чӗлхи вӗрентекенӗ пулас шухӑша хам ҫумран вӗҫертмен. Ҫавӑнпа та икӗ хутчен шкул вӗренсе пӗтерсен Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн чӑваш филологипе культура факультетне штурмларӑм. Иккӗмӗш ҫулне вӗренме кӗме пултартӑм та пирӗн ушкӑн вӑл питӗ чаплӑ ушкӑн. 11 тӑхӑрвун тӑваттӑмӗш 11 тӑхӑрвун тӑваттӑ тетпӗр ӗнтӗ ҫак ушкӑнти. Студентсене темелле ӗнтӗ. Халӗ ӗнтӗ вӗсем пурте нумайӑшӗ саланса пӗтнӗ тӗнчен тӗрлӗ енӗсене пурне те салам сӑмахӗ калас килет. Ачасене вӗрентес ӗҫ вӑл пач та ҫӑмӑл ӗҫ мар. Вӗсен тимлӗхне тытса тӑма та йывӑртарах. Вӗсене яланах мӗнпе те пулин кӑсӑклантармалла. Мӗнле чеелӗхсемпе усӑ куратӑр-ха эсир? Чӑнах та кашни вӗрентекенне хӑйӗн вӑрттӑнлӑхӗсем пулмалла. Унӑн хальхи пурнӑҫран пӗрре те юлмалла мар. Ачасем вӗт-ха вӗсем аталанса пыраҫҫӗ. Пирӗн те вӗрентекенсен вӗсенчен пӗрре те юлмалла мар. Хальхи информацисемпе усӑ курса, тӗрлӗ ӑслайсем, тӗрлӗ мелсем усӑ курса чӑнах та ачасене кӑткӑслантарса яма пӗлмелле. Ку чи пахи, мӗншӗн тесессӗн ачасем юлашки вӑхӑтра телефонпа лараҫҫӗ те вӗсене чӑваш чӗлхипе, унӑн пуянлӑхӗпе тата йӑли-йӗркине пӗтӗмӗшле ӑша хывасси вӑл пирӗнтен, чӑваш чӗлхи вӗрентекенӗсенчен килет. Тата эсир эсир йӗркелесе пыракан чӑваш юррин фестивалӗ иртет шкулта кашни ҫулах ҫапла-и? Ҫапла, 2013 ҫултанпа эпир ӗҫтешпе Сапожникова Валентина Владимировнӑпа ҫак чӑваш юррин фестивальне йӗркелерӗмӗр. Паян та пирӗн ҫак уяв пулать, ҫемьесем хутшӑнаҫҫӗ. Ачи-пичисем тата ашшӗ-амӑшӗсем паян 11 сехетре Муркаш районӗнчи Мӑн Сӗнтӗр сцени ҫинче юрӑ юрлаҫҫӗ. Апла пулсан кӗтетпӗр сире пурне те, юлташсем. Ҫак уява тата эпир паян Ҫармӑҫ Республикинчен, Виловатово шкулӗнчен хӑнасене чӗннӗ. Вӗсем те пире ҫармӑҫ юррисемпе савӑнтарӗҫ. Тата шкул вӑхӑчӗ хаҫат кӑларса тӑратӑр эсир. Ҫапла, 2007 ҫултанпа ҫак хаҫата кӑларма ӗнтӗ пуҫларӑмӑр. Халӗ те кӑларатпӑр, уйӑхра пӗр хаҫат кӑларатпӑр. Унта пултаруллӑ ачасем ҫӳреҫҫӗ. Вӑл ачасем шкултан вӗренсе тухса кайсан журналистика факультетне вӗренме те кӗнӗ, журналист профессине алла илме те пултарнӑ. Ҫак хаҫатра эпир вырӑсла, чӑвашла ҫыратпӑр тата тепӗр чухне акӑлчан чӗлхи вӗрентекенӗсем пулӑшнипе хӑш-пӗр страницӑсене акӑлчанла та кӑларатпӑр. Тӗрлӗ енлӗ апла пулсан. Ҫапла. Эпир паян пирӗн пысӑк уяв, чӑваш чӗлхи кунӗ, эпир телекуравҫӑсемпе те паян чӑваш чӗлхи пирки калаҫатпӑр. Сирӗнтен ыйтас килет, сирӗн шутпа чӑваш чӗлхи ытти чӗлхесенчен мӗнпе уйрӑлса тӑрать? Ман шутпа тӑван чӗлхе, чӑваш чӗлхи вӑл чӑнах та питӗ асамлӑ чӗлхе. Ӑна упрамалла, хисеплемелле, юратмалла. Вӑл чӑнах та пуян чӗлхе. Ахальтен мар ӗнтӗ Иван Яковлевич Яковлев 100 000 сӑмахлӑ, 100 000 тӗрӗллӗ, 100 000 юрӑллӑ ҫӗршывра пурӑнатпӑр тесе каланӑ. Вӑл чӑнах та пире чӑваш чӗлхине упрама вӗрентсе пынӑ. Пирӗн мухтавлӑ та сумлӑ ентешӗмӗрсем, вӗсем чӗртнӗ вучах ан сӳнтӗрччӗ тесен пирӗн чӑнах та нумай тӑрӑшмалла. Ман шутпа, вот ача пахчинче, шкул вӑхӑтӗнче тата вӗренсе тухса кайсан аслӑ шкулсенче те чӑваш чӗлхине вӗрентмеллех. Ҫав патшалӑх, ҫав ыйту ӗнтӗ ҫивӗч ыйту патшалӑх шайӗнче пулса пырсассӑн вӑл питӗ лайӑх пулмалла. Эпир чӑваш чӗлхине вӗреннӗттӗмӗр, унӑн пуласлӑхӗ малалла та ҫапла ҫутӑ пулӗччӗ. Шанса тӑратпӑр эпир те ҫакна ҫапла пултӑр чӑнах та. Надежда Владимировна, тавах сире хуравсемшӗн. Юлташсем пӗчӗк тӑхтав хыҫҫӑн эпир каялла таврӑнатпӑр. Эсир те хӑвӑр ыйтӑвӑрсене пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнра ҫырса хӑварма пултаратӑр. Яри уҫать те шуҫӑм каррине, Хӗвел васкать сенкер ҫӗл тӳпене. Ытамӗ унӑн ӑшӑ ҫав тери, Пурне те вӑл хавас пӗлетӗр-и? Сире те сунатӑп кӑмӑлтан, Хӗвел пек тарават пулма ялан. Сире те сунатӑп кӑмӑлтан, Хӗвел пек тарават пулма ялан. Чухлӗ-ши чечек уҫланкӑра? Кашни ытарайми чӗрчен вара. Илем кӳреҫҫӗ пирӗн пурӑнаҫа, Илеймӗн вӗсенчен тӳрех хуҫа. Сире те эп сунатӑп кӑмӑлтан, Чечек пекех хитре пулма ялан. Сире те эп сунатӑп кӑмӑлтан, Чечек пекех хитре пулма ялан. Хурчӗсем вӗҫеҫҫӗ ӗшнере, вӗсен мӗн пур телейӗ пӗрлӗхре. Анчах туймасӑр чун ӗшеннине, ҫитеҫҫӗ ҫемеҫе ҫеҫке тӗлӗне. Сире те эп сунатӑп кӑмӑлтан, пыл хурчӗ пек ӗҫчен пулма ялан. Сире те эп сунатӑп кӑмӑлтан, пыл хурчӗ пек ӗҫчен пулма ялан. Хир варринче кашлать лаштра юман, ӑна нихҫан ҫӗнеймӗ ҫил-тӑман. Ҫулла-и е хӗлле-и ҫав-ҫавах, вӑл кармашать ҫӳлтен ҫӳле анчах. Сире те эп сунатӑп кӑмӑлтан, юман пекех патвар пулма ялан. Сире те эп сунатӑп кӑмӑлтан, юман пекех патвар пулма ялан. Сире те эп сунатӑп кӑмӑлтан, хӗвел пек тарават пулма ялан. Сире те эп сунатӑп кӑмӑлтан, чечек пекех хитре пулма ялан. Чечек пекех хитре пулма ялан. Чечек пекех хитре пулма ялан. Ай-рай-рай-рай-рай, на-на-на-на-най, ай-рай-рай-рай-рай, най-на-на-на-на-най. Чӑваш патшалӑх университетӗнче вӗреннӗ чухне Мария Васильевна Симакова тӗрӗ ӑсти тӗрлеме вӗрентнӗ хыҫҫӑн ҫак ӑсталӑха алла илтӗм те халӗ вара пӗлтӗрхи ҫул эпӗ улттӑмӗш класра вӗренекен пӗр хӗрачана хӗллехи сивӗ вӑхӑтра карантина ярсассӑн тӗрлеме вӗрентрӗм. Вӑл килте тӗрлеме хӑнӑхса кайрӗ, тем тӗрлӗ тӗрӗсем тӗрлет. Ак ҫак салфеткӑна куратӑр эсир, вӑл ӑна тӗрленӗ, хӑйне валли халь кӗпе те тӗрлесе тӑхӑнчӗ. Ирина Цветкова, вӑл халь улттӑмӗш А класра вӗренет, питӗ пултаруллӑ хӗрача. Вот. Вот ак ҫак пуканепе, алӑ ҫине тӑхӑнмалли пуканепе уроксенче усӑ куратпӑр. Уҫӑ уроксене кайсассӑн вӑл мана питӗ кирлӗ, пулӑшать. Тӗрлӗ акцисене кайсассӑн. Мӗне тӑваку, хӗрупраҫ? Илемпи, ырӑ кун пултӑр. Ку илемпи. Ҫак тӗрӗсене тӗрлени, илемлӗ пуканесемпе уроксенче те усӑ куратпӑр пулӗ-ха ӗнтӗ Ҫапла, ҫапла. Тӗрлӗ куравсем ирттеретпӗр, уявсенче усӑ куратпӑр. Урокра та вӑл питӗ паха япала. Эсир хӑвӑр та апла пулсан чӑваш тӗррин вӑрттӑнлӑхӗсемпе кӑсӑкланатӑр. Ҫапла. Ку хӑҫан пуҫланнӑ-ха эсир? Хӑҫан тӗрлеме вӗреннӗ? Университетра вӗреннӗ чухне 1994 ҫулта эпӗ вӗренме кӗнӗ те унта тӗрлеме вӗрентӗм. Халӗ ӗнтӗ шкулта ачасене кружокӗ ҫук пулсассӑн та тепӗр чухне урокра кӑтартатӑп та ачасем чӑнах та тӗрлеме вӗренеҫҫӗ. Ҫавӑншӑн питӗ савӑнатӑп. Ҫак ӗҫре мӗн хавхалантарса пырать-ха сире? Чи малтанах ӗнтӗ вӑл кашни вӗрентекеннех ҫемйи хавхалантарса пынипе эпир ҫавӑн пек вырӑнсем йышӑнма пултаратпӑр. Тата чӑваш чӗлхине аталантарас килет. Чӑнах та вӑл ан пӗттӗр тесен пирӗн нумай тӑрӑшмалла. Эсир те нумай ӗҫлетӗр. Эпир те ачасене чӑвашла вӗрентес тӗлӗшпе питӗ нумай класс тулашӗнче ӗҫсем ирттеретпӗр. Уроксенче те ачасене каласа ӑнлантаратпӑр. Ҫивӗч ыйтӑвӗсем сиксе тухаҫҫӗ паллах. Чӑваш ялӗсенче, тӗслӗхрен илсессӗн, хӑш-пӗр ҫынсем чӑвашла пӗлсех ӗнтӗ хӑйсен ачисене вырӑсла вӗрентме тӑрӑшаҫҫӗ. Вот ҫак ҫивӗч ыйтӑва ӗнтӗ татса пама та тӑрӑшмалла, ашшӗ-амӑшӗсемпе те ӗҫлетпӗр, вӗсене ҫак ӗҫе явӑҫтаратпӑр. Тата паян Чӑваш чӗлхи кунӗнче кӑнтӑрла Чӑваш диктанчӗ акци иртет. Ҫак акцине хутшӑнатӑр эсир паян? Ҫапла, ҫапла. 12 сехетре пулать чӑваш диктанчӗ. Унта та хутшӑнас кӑмӑллӑ эпир. Диктанта та хутшӑнаҫ, концерт та йӗркелеҫ паян. Ирхине кунта килсе ҫитнӗ эсир ҫурма вӑхӑт пур сирӗн? Пур, пур. Маттур эсир, маттур. Халӗ тата шӑматкун пирӗн Муркаш районӗнчи Калайкасси шкулӗнче чӑваш ачи чӑвашах ӑмӑрту иртрӗ, республика шайӗнчи ӑмӑрту. Пирӗн шкулта ӗҫлекен акӑлчан чӗлхи вӗрентекенӗ Кириллова Галина Валентиновна тата физика вӗрентекенӗ, шкул, шкул директорӗн ҫумӗ Горнова Надежда Борисовна вырӑн йышӑнчӗҫ. Вӗсем физика тата акӑлчан чӗлхине чӑвашла вӗрентрӗҫ. Маттурсем. Пур ҫӗре те хутшӑнма ӗлкӗретпӗр, ҫапла тӑрӑшатпӑр. Тен, самант пауза курса салам сӑмахӗсем вӗҫтерес кӑмӑл пур сирӗн? Ҫапла, паянхи уявпа пурне те чунтан-чӗререн саламлатӑп. Чӑваш чӗлхи вӑл нихӑҫантан пӗттӗр тесен пирӗн хамӑрӑн тӑрӑшмалла. Ҫак янӑравлӑ чӗлхе вӑл нихӑҫан та ан сӳнтӗр. Хамӑр вӗрентекен ачасене, ҫамрӑк ӑрӑва тӑван чӗлхене хисеплеме, йӑли-йӗркине упрама тата тӑван ҫӗршыва юратма вӗрентесчӗ. Ҫак пуянлӑх нихӑҫан та ан ҫухалтӑр. Тата манӑн пӗр ҫавра юрӑ юрласа парас килет. Тархасшӑн чӑваш чӗлхине чӑнах та юрӑ урлӑ вӗренме питӗ аванчан та юрласа парӑр тархасшӑн. Эпӗ хам та Янаш халӑх юрӑпа ташӑ ансамбльне ҫӳретӗп. Унта пирӗн питӗ пултаруллӑ ертӳҫӗ, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ культура ӗҫченӗ Родион Петрович Петров пире юрӑ юрлама вӗрентет. Тата халӗ телекуравҫӑсем сире хам ҫырнӑ юрӑпа саламлас килет. Тархасшӑн. Сар хӗвел йӑл кулать тӳпере, шевлине сапалать вӑл куллен. Савӑнать ҫут тӗнче ялан, Сар хӗвел ӑшшине туйсан. Кӑмӑлу хавас пулсан, сывлӑху хавшамасан, Телей кайӑкӗ, телей кайӑкӗ, сан аллунта паян. Мӑшӑру юратсан, юлташсем ҫумра пулсан, Ҫакӑ пурнӑҫра, ҫак пурнӑҫра Эсӗ чи пуян. Тавтапуҫ. Эсир пур енчен те ҫав тери пултаруллӑ. Чӑнах та телей кайӑкне туссем алран пӗҫертес марччӗ пирӗн. Ҫапла пултӑрччӗ. Чӑнах та мӑшӑру юратсан, юлташсем сывӑ пулсан, ир пулсан кӑларӑма пӑхсан веҫ аван пулать. Тата пирӗн телекуравҫӑсене мӗн суннӑ пулӑттӑр-ха эсир? Паллах, телекуравҫӑсене ҫемьере ӑнлану, килӗшӳ сунас килет. Яланах хаваслӑ кӑмӑл пултӑр, сывлӑха упрӑр. Пурнӑҫ вара питӗ илемлӗ пулӗ. Ҫапла пултӑр чӑнах та каласа хӑвармалла. Тата эпӗ мӗнпур хӑнасенчен ыйтатӑп, эсир пирӗн пата паян ирхине ирех ҫитнӗ Муркаш районӗнчен килсе ларнӑ пирӗн пата тата ырӑ кӑмӑлпа пырса ларнӑ. Пире куракансене ҫакӑн пек вӑрттӑнлӑх уҫса парӑр-ха, ирхине ирех вӑранса тӑнӑ хыҫҫӑн кун лайӑх иртсе кайтӑр тесен, кӑмӑл лайӑх пултӑр тесен мӗн тумалла? Эсир хӑвӑр мӗн тӑватӑр ирхине? Вӑранса тӑнӑ хыҫҫӑн. Питӗ йывӑр ыйту патӑр-ҫке эсир мана. Кӑмӑл лайӑх пултӑр тесен Пурнӑҫ ҫине яланах савӑнӑҫпа пӑхмалла. Чи кирли ҫавӑ. Темле йывӑр ыйту сиксе тухсан та ҫавна ҫав, ҫав ҫивӗч ыйтӑва ун хуравне тупма пӗлмелле. Ҫавӑн чухне кӑна ӗнтӗ вӑл пурӑнма ҫӑмӑлрах. Пысӑк тав сире, Надежда Владимировна, пирӗн пата килме вӑхӑт тупнӑшӑн, ҫакӑн пек ӑшӑ та усӑллӑ калаҫушӑн. Туссем аса илтеретпӗр, пирӗн патра паян хӑнара Муркаш районӗнчи Мӑн Сӗнтӗрти Верендеев ячӗллӗ вӑтам шкулта чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентекен Надежда Владимировна Варюхина пулчӗ. Надежда Владимировна, тепӗр хут тав сире. Чӑнах та тата ирхинелех вӑранса тӑнӑ хыҫҫӑн тӗрӗс юрӑсем итлемелле тата юрламалла. Так, тӗрӗс вӗт? Чӑваш чӗлхи, чӑваш юррисене итлемелле юрламалла. Тӗрӗс калатӑр, усӑллӑ канаш патӑр. Тавтапуҫ. Юлташсем, пирӗн кӑларӑм вӗҫленсе пырать. Сире пурне те чунтан-чӗререн тата тепӗр хут Чӑваш чӗлхи кунӗ ячӗпе саламлатпӑр. Чӑваш чӗлхине упрӑр, чӑваш чӗлхине юратӑр. Паян акӑ аса илсе хӑвартӑмӑр эпир чӑваш диктанчӗ хутшӑнма пултаратӑр. Унта хутшӑнас тесен интернетра информаци пур, ӑна тупма пултаратӑр эсир ӑҫта каймаллине. Вӑхӑт пур-ха, халь ҫырӑнса кӗрме пултаратӑр-ха эсир, тупма ӑҫта каймаллине. Чӑваш чӗлхи кунӗ ячӗпе сире, юлташсем! Паянхи кӑларӑма Маргарита Гурьева ҫырнӑ сӑвӑ йӗркисемпе вӗҫлес килет. Сап-сар хӗвел йӑл-йӑл кулать, савса пӑхса ҫапла калать: Упра эс ҫепӗҫ чӗлхене, ҫын туйтӑр унӑн ӑшшине. Эфирта тепре тӗл пуличчен, туссем, сирӗнпе пӗрле эпир пултӑмӑр Дмитрий Вирьялов. Тата Лариса Васильева. Чипер юлӑр. Чипер юлӑр.